Kiban meunoe hadis qudsi, "Innallaha khalaqa Adama ala suratihi." "Innallaha khalaqa Adama ala suratihi." Sesungguhnya Allah itu, ya, menciptakan Adam di ateueh rupa Allah Subhanahu wa Taala. Lôn tuan pribadi na tom lôn deungoe hadis nyan, hadis qudsi. Hadis qudsi. Na tom lôn deungoe lagèe nyoe, hana lôn hafai. Kiban maksud bahwa rupa Adam nyan di ateueh rupa Allah? Ya. Kiban maksud? Maka lôn jaweueb kon deungon jawaban lôn. Inan nan kalimat ala. Ya, Abi, amati? Ala. Lôn ulang sigoe teuk. Innallaha khalaqa Adam ala suratihi. Jeuet, meunyoe meunan, arti jih adalah sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala, ya, menciptakan Adam atas rupanya Allah. Berarti tapeuék Adam ateueh Allah. Ka meunan? Ka meunan masalah ni? Tapeuék Adam di ateueh Allah. Ka fokus bak ala. Kon jawaban lôn, Teungku, neubuka kitab Al-Itqan fi Ulumil Quran jilid 2, bahwa Syekh Imam Jalaluddin As-Suyuti mengatakan bahwa ala yang dimaksudkan dalam hadis qudsi itu bermakna dengan ala isti'la majazi. Ala isti'la majazi, bukan ala isti'la hakiki. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh. Nyoe na aqua. Ha, nyoe contoh, contoh. Lakée meu'ah, nyoe na aqua. Lôn peuduek aqua nyoe di ateueh buku Abuya atau mubalek mantong, bèk enteuk, bèk hana adab kan. Ha, nah. Ha, meunoe. Lôn peuduek lagèe nyoe. Maka aci neususun kalimat bacut. Buku Abuya di atas aqua. Ka meunan? Meunempel kan? Saboh teuk nyang lagèe nyoe. Na sama susunan kalimat ni? Buku Abuya di atas aku. Sama kan? Sama kan? Apabila taboh makna, apabila taboh lafaz saboh mantong, makna jih sama. Lagèe nyoe, buku Abuya di atas aqua, lagèe nyoe sama cit. Buku Abuya di atas aku, aqua. Nyang beda jih pat? Nyang beda jih nyang phôn bunoe meutipèk keunoe, nyang keudua hana. Maka Imam Jalaluddin As-Suyuti nyang ala lagèe nyoe nyang disebut ala isti'la majazi, nyang lagèe nyoe disebut ala isti'la hakiki. Meunyoe meunan ala suratihi dalam hadis qudsi bunoe adalah ala isti'la majazi. Meunyoe meunan Teungku pakai bahasa ureueng awam, Teungku, kamoe hana muphom. Lôn simpulkan bahwa yang dimaksud bahwa rupa Nabi Adam di atas Allah itu, kalimat di atas itu bukan di atas yang sesungguhnya, tapi di atas dengan bahasa majas. Soe nyang peugah? Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam kitab Al-Itqan fi Ulumil Quran. Ka habéh kan? Berarti kan jawaban lôn kan? Mubacut hana pakai jawaban lôn Teungku malam nyoe. Ambil tu neupeugah-peugah nyoe. Nyoe online lom tu. Jadi lakée meu'ah bri that Teungku-teungku sekalian bahwasanya peue nyang lôn tuan sampaikan nyoe kon haba lôn tuan, mandum na referensi. Nyang keulhèe adalah tentang Nur Muhammad, sang meunoe berarti ka lôn jaweueb ya. Ha, jadi mengenai Nur Muhammad tentang Allah jeuet neubaca langsung keunoe, tentang Hamzah Fansuri dan Syekh Samsudin As-Sumatrani yang sudah dikatakan sesat oleh Syekh Nuruddin Ar-Raniri, yang disepakati oleh Ratu Safiatuddin dan disepakati juga oleh ulama rayeuk Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Jeuet meunan.